Cháirtí bríon an seo ag léamh Nuacht ón éanú lá iúil dhá mhíle agus a hochtaíoch dónach atá. Agus tá mé léamhneamh ón Sheboygan Press, Nuacht an beag as Sheboygan, Wisconsin. Agus Nuacht an fáíar le USA Today agus atá dá rééis an beagán íon cumádach ach. Chahamid bheith breanúir an Nuacht ón dá híomh is dócha. Sport dús nó baine an gachrú do Wisconsin leis na Packers. Agus tá scéal inniuh faoi na Detroit Lions atá ag iarraí bhfuil pleanacha iarraí a thabhairt na Packers. Cad éon terma, rud a cíns na cotíontóchta. Ráhan na cotíontóchta don séasúr tá róin. Agus na Vikings, Minnesota Vikings is tócha. So geisteach ó iarraí a thabhairt an dá an seo. Gus bailó íara mai ríon deo bíonn na Detroit Lions sa Gunnaí ceangailte leis na meánaí thuireacha eile agus na Vikings. Mór scéalan le na seachtaine is dócha Dídeanaithe mar is eol dúin tá rialtas Meiriceá tríis policy nua a chur bhain bhrisin teaghlaí sús a hagan tres na an teorainn. Mar tá siad lorg terman. Cibé ngach stát san na stáitiantaithe bhí a godíocht siúl an deireadh seachtaine seo éanaíonn rialtas gearán faoi athraithe policy an rialtas i le Dídeanaithe agus tres nó an teorainn. Dear an táil teagar tháinig grúpa le chéile I bhíche áit faoi le sa stát. Daoine Marshall, daoine ag gárthú. Ní mé gíre bheith rá gairí, mar níor sin bhí siad I déanamh, bhí cantal siúlach agus dócha. Ach bhí teach taideocht a bháin acu. Gur mihid deire a chur leis a bolasaí inimirce neamholaingt ghlán tá ag rialtas Trump faoi láthir. Is má an terma sin neamholaingt nó sin an bhallart chaoinolaingt is dócha. Is an neamholaingt dúirt den bháin agus dí réanú sin terma nua domsa an déanacht a bhaint as duine agus nó bin an policy a bhíoch siúl na tríochadaí ag grúpa áirithe eile sa Gearmáin agus sa Spáin. Ní anim nóí mé iad, níl mé gira rudí a cheang farachas Seo scéal tipiciúil don na nuachtáin cumadacha síle fatísachar léthirí faoi cheantóirí gnéis. Tá an táilt seo tuairt le fios nó tuairt le tuiscint nach bhfuil farachas go leor á dhéanamh cheantóirí gnéis. Ní is eacht. Maidir le scéalta beaga eile an leanach seo, well, tá le Gunnaí ag Sean Clark
chunas muscaí a thuirtí dír, ní is agam an bhfuil an ghailgear muscaí is íosc é ectar sna locha móra i Meiriceá sin i méid. An aimsir bai buach fointe de 83 chéim agus is fointe de 64 chéim agus stairimechaí. So sin an Foréigean press. Gunnaí de Hósra Harley Davidson as Tapáin an Idáil Mexico an tí Nastrail agus an áitiníile nach iad. So Meiriceá in Nearag mar cheanlíne agus an sin I lúbíní ach Gunnaí cefíocha an nó eachtranacha nó ónéisocht. Ag chur an náine líomhaintí seo dear Harley Davidson go raunaíonn siad Gunnaí cheannach as an ísocht margheall inrochtain. Sin corpéis sin an focail atá weim. An don focail béarla seo as gaeilge I gceart ach na Gunnaí a bheith ar fáil is dócha. Diad tá fáil rá. Tá na rauntaí seo bunathe ar fáil na Gunnaí. Sa láthair béidir. É sé náit bheith beanúir ó Uillinn an túltóra séidir beanúir ó Uillinn an targeóra. Sa rá gomraithann sé ar sa láthair. So cábhfuil má feann scríofa mé sa láthair anseo mar is máillim sin mar ráha. Munar féidir an aibh réiteach ó Uillinn amháin, réití ó Uillinn eile. Dar a fá nach geanaíonn siad níos mó Gunnaí as Meiriceá ná dar leo an taofacht. Deir siad go bhfuil na Gunnaí as na tíre seo níos an taofa, nois? Fágtí mé an scéal sin agus racha mé raibh go dtí Dídeanaithe nó lorgóirí tearmain. Tá rionmhaid Dídeanaithe Lonnaíon I Meiriceá ag aimsiú Foréigean Gunnaí in áit síochána agus chuireann scéal anseo síos Heileach ón phobal Karen? Níl is agam bhfuil baintear betheacab leis na mang atá fersin go leor I Milwaukee agus Sheboygan. Ach cháil siad a nahis margheall ar eachtra láhaí sa chathair sin. Feici míad dacú anseo buach chuil rábhlíonn déag dhís. Atá ein a bhfuil cuí an difriúil. A bhfuil cónaí ar inálaí fíorifriúla ó na dálaí sa champa Dídean ar inar rugú é rábhlíonn déaghain. Níl tada eile le rágam. An leanfaí mé ar aghaidh. Ó sé a gháin go rá an campa Dídean inarach chuí dar le gachéine. Jolín titular. Gearán faoi bhás a fir chéile. Sin ceart aici. Tá fiosrúcháin ar siúl
ach tá Jolín ag chur fallí agus neamart I le daoine. Bhí a fearcéile dé ag tumainte bhaile nuair a bhris droma choscain nuair a hit sé ó leoraí ó sa chóir agus a phreab díreach isteach tríd an ghaoscá agus a bharaí ar a tarte. Creightor. Tá fógrann seo do choláist leis Wisconsin ag rá go bhfuil an cóirleis aon túin sin persantathe, tuiscinnach, cóbhach, atrúach agus áisiúil, saoráideach agus úsáideach. Agus níl tada eile le rá ag an daobh inniuh sinna méid Súil agam gorólam se rudí cínta inniuh, faoin nóíocht, faoin ghaeilge, níl is agam. Agus go mbeidh muid a caintla chéile arís ar bhd, guim rá dé oribh go dhéir, slán dámas.